Ya, halo, apa kabar kalian semua? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat-sehat selalu ya. Nah, di video kali ini aku ingin membagikan tutorial bagaimana caranya membuat Text Effects. Silahkan tonton videonya berikut ini. Ya, sebenarnya cukup mudah ya diaplikasikan Master ini sendiri untuk membuat teks dengan efek seperti orang yang sedang mengetik di depan komputer. Namun jika kita masih baru dan pemula, mulai baru mengedit di aplikasi ini, akan kesulitan bagaimana caranya jika kita tidak mengetahui. Nah, untuk itu aku langsung saja tunjukin bagaimana caranya. Nah, kita klik saja media untuk memilih background si teks tadi. Latar, aku pilih warna yang abu-abu. Sini aku panjangin saja sampai 40 detik. Oke, cukup. Oke kan saja. Kita pilih lapisan, kita pilih teks, kita pilih kata-katanya. Oke, kita perbesar sedikit, kita pilih fontnya. Di sini aku pakai font yang notos regular saja. Oke, kita perbesar sedikit lagi. Nah, di layar teks ini aku samain durasinya dengan backgroundnya. Oke, dan tampilan sudah seperti ini. Tinggal kita bagaimana caranya membuat efeknya seperti orang yang sedang mengetik di depan komputer. Caranya mudah, yaitu sebenarnya dengan animasi masuknya. Kita klik saja, kita pilih animasi masuknya. Nah, kita pilih animasi masuknya yang huruf demi huruf. Ini dia. Oke. Namun yang terlihat di sini masih terlalu cepat durasi waktunya. Maka untuk itu kita atur lagi kecepatannya. Kita sesuaikan mana yang paling masuk akal seperti orang yang sedang mengetik. Nah, aku rasa di 10,5 sudah cukup. Kita okekan saja. Kita playkan. Nah, di sini aku rasa sudah cukup natural ya, seperti memang benar-benar seperti orang yang sedang mengetik. Namun masih terasa sepi sekali. Biasakan kalau orang yang sedang mengetik di depan komputer itu ada suara ketikannya. Ini tidak ada suaranya, maka untuk itu kita harus masukin sound effect-nya. Nah, kita pilih sound effect-nya. Untuk sound effect-nya sendiri kalian bisa download ya di deskripsi aku. Nah, ini dia sound effect-nya sudah masuk, dan coba kita lihat. Nah, di sini yang terlihat teksnya sudah berhenti, namun suara sound effect-nya masih terdengar. Nah, untuk itu maka di sini adalah kita harus melihat teksnya ini berhenti di detik keberapa. Nah, sepertinya di detik yang ke-10. Kita coba potong di detik yang ke-10. Nah, di sini dia. Maka untuk suaranya atau sound effect-nya kita potong saja ke kanan playhead. Oke. Kita coba lagi. Nah, seperti inilah dia hasilnya. Nah, dan kalian semua bisa mencobanya di handphone kalian masing-masing. Dan selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton. Ya, terima kasih sudah menonton video di channel aku. Jika videonya bermanfaat dan kalian suka, silahkan klik tombol subscribe, like, comment, dan share. Thank you.